sa krus sa mga kaaway buhay ng kami ng Jesus na. Pangalan sa mga saan sa Espiritu Santo. Karon mga muyo kita sa tubangan sa Dios. Sa kabuhing pagtuo paglaom. Palandungon ta nga ang Dios magatambong kanato. Kung nasayod ta sa tanantang mga hunahuna, sa pulong ug sa buhat nga dili ta sarang kalimbungan. Limusi kami sa pagkahadlok ni Santa Maria, pagkaulaw sa among isigataw. Ginoo, tuloy kami sa matarong nga hunahuna, sa kayuhan sa among kalaglawas. Ginoo, iluwas sa kami sa mga bisyo, kadautan, sa mga kadautan, sa among kalaglawas. Wala kami lain, natuyo, tibuok namo, ang kinabuhi, pumili ang pagtuman lamang sa santos sa pagbubuton, dinin sa yuta, mayroon sa langit. Amen. Ipabungat mo Ginoo ang among mga ngabel, uhawanan mo sa mga hunahuna nga mahugag walay pulos, hayagan mo among kabubuton, aron sa dakong pagtamulog sa tuman nga debosyon, pangadyo ng aking santos nga mga pag-ampo. Aron kami nakusdunggon sa imong Diyos nun nga kaambong, nga mabuhi kag magahari sa walay katapusan. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Diyos utaw nga magtuon, magbubuhat, manunubos ko, tungod sa pagka-Diyos mo, na ikumayo kanino. Labis sa nga tanan, sa nangabaso ka, ug dakuya mo sa akong mga sala, sa pugos ug kasingkatan. Nagasaan na ako, na dili na kasala pa sa ikayan ang mga kaigayunan. Pagkasala, magkumpisal sa pagatuman sa mga penitensya, na ipatuman mo ka na ko, ihalad kanimo, ang kinabuhi mo, ang mga buhat na maayo, o mga kasakit na tanan na ikabalot sa mga sala ko, umilaw ko kayo sa santos ng kaambon na mabuhi ka, maghahari sa walay katapusan. Amen. Bito ako. Sa Diyos nga mga sa katanan ko at sa langit sa ito ako sa iyong anak na si Kristo bilang nato. Ipanang po sa dalang sa Espiritu Santo, yan sa Santa Maria de Jesús, sa tutulong Poncio Pilato bilang sa Cruz. Namatay naman po, magpun sa Espiritu sa katulungan at ang laban hawa sa pumisabi sa kasalangit, nagalingkod sa tulong sa mamahan, magagagawang sa katanan. Gikan dito, para sa katulungan sa mga buhay sa mga minatay nito ako sa Espiritu Santo.
Minto sa kapuso, santay kisya katabitan, may kakabitan sa mga santos, may kabala sa mga sala, may pagkapuwira sa tama, liliman tapon, ihapon namin. Ginoo hatagi si Frank sa kapahulayan nga dayon. Magpahulay unta siya sa pag-amin. May gumaon nga Isus, iringi mo kanamo, kanang imong mga mata, kamaluluy o riyamon. Kaya sa pagpanupos mo kanamo, iula mo ang imong santos sa dugo, nga pinagdupa ka sa krus. Maluluyon uyamot nga Isus, tanawas sa imong mga mata. Ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya. Namatay ka o gisakit ka sa krus, kaluoy ginog tabangi ang mga kalag sa purgatorio. Labi ng kalag ni Frank, kung nanapas siya sa kasakitan. Luwasan na siya dadun mo sa ginharian sa langit. Kay tungod kaniya, nagpakamatay ka o ginapailog mo ang makasakitan sa krus. Amahan na mo na ka sa langit pagdaygo ng imong ngalan. Maabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuotin sa yutang ng imong salamat. Jesus ko, tungod niya itong daghang singot ug dugo nga gisingot ka dito sa huerto. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga na. Jesus ko, tungod sa mabangis na paghampakan imo nga imong gianto. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo, inilarawan sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa bistimo nga napuno sa dugo, kasal akong kapintas gihubok sa mga tampalasan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas kagilansang sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tilog kamot, nagilagbasan sa maidlot nga lansang. Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw, nagyagasan sa daghang bugong tubig. Ginoo hatagi si Frank sa kapahulayan nga dayon. Magpaulay unta siya sa pag-amin. Sa imong mga kamot amahan, ang karong igsoon litugyan, dawala siya sa paraiso, malaon kami o Ginoo. Salamat sa imong kayugugma nga imong ipakita sa buhi pa siya. Ligunan kami sa pagtuo, iyo sa kami o Ginoo. Amen. Maluluyon uyamot na Jesus. Tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan na namatay ka tungod kaniya. Namatay ka o gisakit ka sa krus, kaluoy ginog kabangi ang mga kalag sa purgatorio. Labi ng kalag ni Frank, inanapas siya sa kasakitan. Luwasan na siyang dadun mo sa ginharian sa langit. Kay tungod kaniya, nagpakamatay ka, ginapailog mo ang makasakitan sa krus. Amahan na mo na ka sa langit pagdaygo ng imong ngalan. Mabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuting sa lutag, mayong sa langit.
Imigay sa iyong kabis na pagpipigyan sa kanulayan sa kabis na kadautan. Jesus ko tungod yan ang nagsimot ka dito sa huerto. Jesus ko tungod sa pagtampalin sa malangdon nga naw. Jesus ko tungod sa pagkakanimo na imong gianto. Jesus ko tungod sa maidot na tunaw. Jesus ko tungod sa mo sa krus sa dalan. Jesus ko tungod sa matin. Ginawa ko sa dugo. De Veronica. Jesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo. Kapintas yubo sa mga kampalasan. Jesus, matungod sa imong santos nga lawas kay gilansang sa krus. Jesus, tungod sa imong santos sa mga tiilog kamot nga gilagbasan sa maidot nga lansang. Jesus, tungod sa imong gilid nga nabuka sa pagbuno sa kabangkaw. Nagyagasan sa daghang dugo ug tubig. Ginoo matapos si Frank sa kapahulayan nga dayon. Magpaulay untal siya sa pagdaan. Amen. Sa imong mga kamot, amahan, ang among karong igsoon litugyan. Dawata siya sa paraiso, malaon kami, O Ginoo. Salamat sa imo, kaayong gugma, nga imong ipakita sa buhi pasya. Ligo na kami sa pagtuo, iusaha kami, O Ginoo. Amen. Maluluyon uyamot na Isus. Nagawas sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan na namatay ka tungod kaniya. Namatay ka o gisakit ka sa krus. Kaloy Ginoong tabangi ang mga kalag sa purgatorio. Labi ng kalag ni Frank kung nanaapas siya sa kasakitan. Luwasan na siya dadun mo sa ginarian sa langit. Kay tungod kaniya, nagpakamatay ka o ginapailog mo ang magkasakitan sa krus. Amen. Amen. Amahan na mo na ka sa langit pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka na mo ang imong ginharian matuman na imong pagbuti ni sa yutag na imong sala. Ang sa tagadayan na ang pagkakalaw sa isang sa mga salapi, nagpasaya kami sa kasalanan. Hindi kami sa pagkain, lumalo sa kami sa kadautan. Amen. Jesus ko tungod yatong daghang singot ug dugo nga gisingot ka dito sa huerto. Jesus ko tungod sa pagtampalin sa imong halangdon nga na. Jesus ko tungod sa mabangis ka paghampak kanimo nga imong giantos. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidot nga tunog. Jesus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko tungod sa imong santos nga daw nga napuno sa dugo. Nagilarawan sa panyo ni Veronica. Jesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo. Kasada kong kapintas yubo sa mga tampalasan.
Isus ko tungod sa imong santos galawas nga gilansang sa krus. Kaya ang Ginoo kalagi Frank na magituyo sa pagampo. Isus ko tungod sa imong santos matilog kamot nga gilagbasan sa maidot nga lansang. Kaya ang Ginoo kalagi Frank na magituyo sa pagampo. Isus ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbunusaw sa kabangkaw kagyagasan sa dagang dugo ug tubig. Kaya ang Ginoo kalagi Frank na magituyo sa pagampo. Ginoo hatagi si Frank sa kapaulayan nga dayon. Sumili na kaya din matatapos. Magpaulay unta siya sa pagdating. Amen. Sa imong mga kamot, Amahan, amo karong igsoon itugyan. Dawata siya sa paraiso, malaong kami, O Ginoo. Salamat sa imong kaayong gugma, nga imong ipakita sa buhi pasya. Ligon na kami sa pagtuo, iusahan kami, O Ginoo. Amen. Maluluyon uyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binuniyagan. Nga namatay ka tungod kaniya, namatay ka umisakit ka sa krus. Kaluy Ginoo tabangi ang mga kalag sa purgatorio, labi na ang kalag ni Frank. Kung nanapas siya sa kasakitan, luwasan na siya dadon mo sa ginarian sa langit, kay tungod kaniya, nagpakamatay ka, ginapailog mo ang makasakitan sa krus. Amen. Amahan namo na ka sa langit pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka na mo imong ginarihan matuman ang imong pabuti sa yutag may imong Ang salamat. kalagayan mo sa matagawin ka naman kapagdawa sa iyo pag-isa mo mga sala. May Diyos pa sa iyo sa nakasalamat namin. Hindi ka mabigyan yan sa panulay. Hindi ko sa pag-isa kalautan. Amen. Isus ko tungod ya tong dagang singot ug dugo nga gisingot kanito sa huerto. Kaya ang Ginoo ang kalagayan Frank na magituyo sa pagampo. Isus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naw. Kaya ang Ginoo ang kalagayan Frank na magituyo sa pagampo. Isus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo nga imong gianto. Kaya ang Ginoo ang kalagayan Frank na magituyo sa pagampo. Isus ko tungod sa pagpurong kanimo sa mga maidot nga tunog. Kaya ang Ginoo ang kalagayan Frank na magituyo sa pagampo. Isus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaya ang Ginoo ang kalagayan Frank na magituyo sa pagampo. Isus ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo. Kagilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaya ang Ginoo ang kalagayan Frank na magituyo sa pagampo. Isus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo. Sa dakong kapintas giubo sa mga tampalasan. Kaya ang Ginoo ang kalagayan Frank na magituyo sa pagampo. Isus ko tungod sa imong santos nga lawas kagiransang sa krus. Kaya ang Ginoo ang kalagayan Frank na magituyo sa pagampo. Isus ko tungod sa imong santos nga matilog kamot kagilagbasan sa maidot nga lansang. Kaya ang Ginoo ang kalagayan Frank na magituyo sa pagampo. Isus ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw, nagyagasan sa dagang dugo ug tubig. Kaya ang Ginoo ang kalagayan Frank na magituyo sa pagampo. Ginoo hatagi si Frank sa kapahulayan nga dayon. Sumili na kaya din matapos. Magpahulay unta siya sa pagdating. Amen. Sa iyong mga tamon, Amahan, amo karong igsoon itugyan. Dawata siya sa paraiso, malaumon kami, O Ginoo.
ipakita sa buhi pa siya. Ligo na kami sa pagtuo, iyo sa kami, O Ginoo. Amen. Maluluyon uyamot nga Isus, tanawa sa imong mga matang kalag sa mga binunyagan, na namatay ka tungod kaniya, namatay ka o gisakit ka sa krus, kaloy Ginoo tabangi ang mga kalag sa purgatorio. Labi ng kalag ni Frank, kung nanapas siya sa kasakitan. Luwasan na siya dadun mo sa ginarian sa langit, kay tungod kaniya, nagpakamatay ka o ginapailog mo ang makasakitan sa krus. Amen. Amahan namo nakasalangit pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka lamang imong ginarian matuman ang imong pagbuting sa iyo tag mingon salamat. Ang talan na mo sa matagataw yata ka na mapagmagaw kasi ikaw kami sa umang sasala. May mga sa iyo kami sa nakasalat na mo. Kami sa pagkain wala sa kasalanan. Amen. Jesus ko tungod yatong daghang singotong dugo nga gisingot ka dito sa huerto. Kalayan ang ginawa ang kalamit Frank na ang gituyo sa pagkabuo. Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naam. Kalayan ang ginawa ang kalamit Frank na ang gituyo sa pagkabuo. Jesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo nga imong gianto. Kalayan ang ginawa ang kalamit Frank na ang gituyo sa pagkabuo. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maindot nga puno. Kalayan ang ginawa ang kalamit Frank na ang gituyo sa pagkabuo. Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kalayan ang ginawa ang kalamit Frank na ang gituyo sa pagkabuo. Jesus ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga ginarawan sa panyo de Veronica. Kalayan ang ginawa ang kalamit Frank na ang gituyo sa pagkabuo. Jesus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo kasadakong kapintas ginubo sa mga kampalasan. Kalayan ang ginawa ang kalamit Frank na ang gituyo sa pagkabuo. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga ginansang sa Kalayan ang ginawa ang kalamit Frank na ang gituyo sa pagkabuo. Jesus ko tungod sa imong santos sa mga tilog kamot nagilagbasan sa maidlot nga lansa. Kalayan ang ginawa ang kalamit Frank na ang gituyo sa pagkabuo. Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nagiyagasan sa daghang dugo ug tubig. Kalayan ang ginawa ang kalamit Frank na ang gituyo sa pagkabuo. Ginoo hatagi si Frank sa kapahulayan nga dayon. Suminagay na tayo hanggang matapos. Magpahulay unta siya sa pag. Amen. Sa imong mga kamot, Amahan, ang amo karong igsoon, igtungyan. Dawat ka siya sa paraiso, malawon kami, O Ginoo. Salamat sa imong kaayong gugma, nga imong ipakita sa buhi pa siya. Ligo na kami sa pagtuo, iyo sa kami, O Ginoo. Amen. Matamis uyamot nga Isus, tungod sa pagpanumbos mo sa kalibutan, gipanganak ka og circumcidar, ug gitamay sa mga Hudios, giintrigar ka ni Judas nga mabudion, gibaklid ka sa usa ka pisi, ug ginala ka nitong kastiguhan nga makulit, tungod sa imong kaagop ug pagkamapamusanon nga kordero. Gipahayag ka sa hukumanan ni Anas, ni Caipas, ni Poncio Pilato, ni Herodes, gilud-an ka ug gibutang-butangan sa mga palsos nga mga testigo. Gisagpa ka nga puno sa kaulaw sa kadaghanan sa mga taong tanan. Ug nangasisi ang tibok mong lawas sa mga paghampak mo kanimo, gipurong-purungan ka sa maidot nga tunog. Ipasagdan ka sa imong mga kaaway, gitapunan ang mo sa panakton nga mga bugaw.
Sa pagbiyay-biyay mo kanimo, gilansang ka sa krus. Disamaran ang kilid mo sa usa ka banglag niyagas ang dagang dugo ug tubig. Ipatindog ka taliwala sa duha ka kawatan. Ug milapig ka kanila sa pagkadautan, ining dibati. Tungod sa pagpalubos mo ka ng mga makasasala. Bawian na Ginoo ang nagkalagatanan sa purgatorio. Labi ng kalag ni Frank, gawson mo siya. Tungod sa pagpangamuyo, pagpasakit o pagkamatay mo sa krus. Sa mga kasakitan sa purgatorio, awin magpuyog magaday. Yan itong himaya, awalay katapusan. Amen. Maghimaya ka Maria, anak sa Diyos na mahal. Maghimaya ka Maria, anak sa Diyos na anak. Maghimaya ka Maria, sa Diyos na Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, sa mahal na kulinanan sa Diyos na Trinidad. Maghimaya ka Maria, bigyan ka sa Diyos na ituwas ka sa langorinal. Amen. Amahan na mo nakasalangit pagdaiguling imong ngalan. Mabot ka na mo ang imong ginarian, matukan ang imong pagbuot din sa yutan ngayon ka na. Ang taga-taga mo sa pagdayo, katana mo ang pagdayo sa iyo, kami sa mga salayon, na nagbigay sa iyo, kami sa nakasalaka na mo, kami pigilan sa pagdayo, sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos sa nakanimo. Bulahan na ikaw sa mga babae na tanan, bulahan na sa mga sa tiyan mga asin. Santa Maria, sa Diyos, siya po kami sa Ginoo, hatagi si Frank sa kapahulayan na dayon. Kaya natahayan din matapos. Magpahulay unta siya sa pag-amin. Inahan sa kalukay sa kasayon siya sa iyang mga sa magkakasitan sa purgatorio. Inahan sa kalukay, lubog mo kami sa mga pag-ampot ng mga kaniya. Inahan sa kalukay, kaliyan. Magmaya ka, Reyna. Inahan sa kalukoy, kinabuhi na naman ikaw, bilang mo na akong magimaya. Katana ba kami kaniligan mo ilan na Pagpapawag ka Panginoon ng kalimitan ng kalawaan. Dahil ang mga malalampo, hindi mo patalakan ng iyong mata at ngayon. Ipakita mo na lang kung yung mga si Jesus na mahal sa siya. Ay mahuk, ay maluyo na nagkakasis ng Rin Maria. Inahan ka sa Diyos, igaw mo kami, may pagkakita po sa Usa ka mahana mo, usa ka maghimaya ka Maria. Ipahinuod sa iyang nibusyong Santos. Santos ngayang natawhan, Santos ngayang namatyan. Amahan na mo nakasalangit pagdaydo ng imong anak. Mabot ka na mo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot, hindi sa iyo tagmay mong salamat. Ang kadalang mga sumatalatawin at lang pagkadaw sa iyo pag-isang mga sala. Nahihulog sa iyo pag-isang mga sala namin. Ipagpigyan sa kalulay, inimuhalo sa kanya sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ng Diyos sa nakakanimo. Bulaan na ikaw sa mga babae nga tanan na bulaan mo sa bambunga sa tiyan mo asin. Santa Maria, ang sa Diyos, siya po kami makasasala sa oras sa aming kapagdayan. Ginoo, hatagi si Frank sa napahulayan nga dayon. Sa pinagkakayan din matapos. Magpahulay unta siya sa pag-amin. Kita niya sa mahal na Virgin. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kristong Ginoo namo, Amahan sa Diyos sa langit, anak sa panunubo sa kalibutan, Espiritu Santo nga Diyos, Santos tutulo ka persona, sa ka Diyos nga matuod, Santa Maria, Santa Birhen sa mga Birhen, Inahan ni Yesu Cristo, Inahan sa kaluoy nga Diyos, Inahan nga mahawan, Inahan nga ulay tukod, Inahan nga wala dutli sa sala, Inahan nga berhen bukod, Inahan nga labing santa, Inahan nga mahigugmaon, Inahan nga katingalahan, Inahan sa mabubuhat sa tanan, Inahan sa manunubo sa kalimutan, Inahan nga masinabuton, Inahan nga halangdon, Berhen
nga dalaygon, Yampo siya. Berhen nga makagagawon, Yampo siya. Berhen nga matinahoron, Yampo siya. Berhen nga manggiloyon, Yampo siya. salamin sa katarungan, Yampo siya. puranan sa kinaagman, Yampo siya. tuburan sa kalipay, Yampo siya. dan nga espirituhanon, Yampo siya. dan nga talahuron, Yampo siya. dan sa dakong dibosyon, Yampo siya. rosa ka nga katingalan, Yampo siya. buta ni David, Yampo siya. buta nga ti puso, Yampo siya. balay nga bulawan, Yampo siya. arka nga nisad sa Diyos, Yampo siya. bertahan sa langit, Yampo siya. tuon sa kabuntagan, Yampo siya. makaayos sa mga masakito, Yampo siya. makalipay sa mga nagsubok, Yampo siya. panan sa mga makasasala, Yampo siya. matinabangon sa mga Kristiyano, Yampo siya. reyna sa mga angheles, Yampo siya. reyna sa mga patriarka, Yampo siya. reyna sa mga mananagna, Yampo siya. reyna sa mga apostoles, Yampo siya. reyna sa mga martires, Yampo siya. reyna sa mga confesores, Yampo siya. reyna sa mga berhines, Yampo siya. reyna sa mga santos nga tanan sa langit, Yampo siya. reyna sa mahal nga rosaryo, Yampo siya. reyna nga gipanamkon sa ulay buling sa salang panulungan, Yampo siya. reyna sa kalinaw. Yampo siya. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasalamat siya sa mga sala sa mga kasakitan sa purgatorio. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Tungkol kami sa mga pagkakatutungkol kaniya. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluyan mo siya. Bidangop kami sa imong panabang, santa nga inahan sa Diyos. Dili mo biyaan ang among pagpangamuyo kanimo sa among kinahanglan. Luwasa kami sa mga katalagman o berin sa gihapon nga mahimayaon o dalay. Igampo mo kami santa nga inahan sa Diyos. Aron may mo kami tapos sa At Iso Kristo. Itugyan na mo, Senyor, ang mahal mong gimbutan. Ang kalagsay mong ulipon o galagad nga si Frank. Karon kay patay na siya ug nibulag na ning kalibutan. Imo na siya nga pasaluon tungod sa dili maisip nga makaluoy mo sa iyang mga sala. Aron magpuyo siya uban kanimo kung mag-aari sa kinabuhi nga dayon nga walay katapusan. Amen. Amen. Santo nga Diyos, Santo nga Diyos, Santo nga Laligon, Santo nga walay kamatayon. Lungkot mo kami sa mga pag-ampot tungkol kaniya. Santo nga Diyos, Santo nga Laligon, Santo nga walay kamatayon. Kaluyan mo siya. Karon mga buyog kita sa Ginoo. Ipahinuod ta sa mga kalag sa purgatorio. Labi ng kalag ni Frank. Kamoy atong ipahinungdan ning atong mga pag-ampo. Pinaiyan Ang kamatayon sa langang binuhat walay ipin. Kaos man siyang bahala
mahal nga Birhen Maria, o mahal nga Santisima nga takos panagdaygon sa tanan, giludhan sa mga angeles, arkangeles, kerubines, serafines, ug sa mga santos o makasantasan nga tanan sa langit. Tabangi na Senyora ang mga masalaygon, kay ikaw man ang inahanamo nga manlalaban ug gilauman. Sa may sala pa nga mortales, ay Senyora, kung taligdan mo kami sa imong mga kaluoy, kinsa naman ang among pangilabahon nga makatabang kanamo, ning kastigo batok sa among mga sala. O Senyora nga mapanguron sa mga kaluoy, sa mga nagtinguha sa mga kaayuhan, o Senyora nga inahan sa Dios. Inahan mo, kuhaan ang kalag ni Frank, ug ang tanan nga naa sa purgatorio, aron magahimaya sa dayon nga kalipay sa langit. Amen. Amahan namo na ka sa langit pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong ginarian matuman ng imong pagbuting ni sayutan na Diyos. Ang karangamon sa mga kalalawayan at ang mga tao sa iyo ang isa mo mga sala. May mga nagpasayo na may sala na sala ka namin, hindi mo may bigyan sa panulay, hindi mo mga sa panis na kasapatan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya himong Diyos sa nakakanimo. Bulahan na ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa bangbunga sa tiyan mga sis. Santa Maria, anak sa Diyos, iyong kami magkasasala ng susunod sa among kamatayan. Amen. Ginoo, hatagi si Frank sa kapahulayan nga dayon. Sige na tayo at hindi matapos. Mapahulayon tayo sa pantay. Amen. Gusto sa mahal nga Birhen Maria. O mga santos nga debosyon, ang kalag ni Frank imong luwason. Kami kanayan mo, kalagpasan ng masusunod. O mahal nga Birhen Maria, inahanam nga matuod. Matinabangon ka man gayod, dalampanan ka man uod. Kanayan mo, kalagpasan ng masusunod. Birhen sa mga Birhenes, Reyna sa mga Martires, Reyna sa mga Angeles, makalipay ka na matampo. Kanayan mo, kalagpasan ng masusunod. Ayaw Senyora pagtagrag iyang pagkamasalaypon, mawala man imong pagdon kay naan kang matinabangon. Kanayan mo, kalagpasan ng masusunod. Bisan matuod ug gawtan kang sala labing daghanan. Apan kay kawan ang inahan, di mo siya pagtalikdan. Kanayan mo, kalagpasan ng masusunod. Inumdumi ang imong anak nagisakit sa mga Hudiyos. Kanimo mao'y nagtubos sa magkasakit nagaan mo. Kanayan mo, kalagpasan ng masusunod. Bisan ang anak na makalit ang among ginaampo. Ang kalag na mong ipanalikdan ni ubos na mong kapangalyo. Kanayan ko ang kalaging Frank masusunod. Mga Birhen, tabangin na ang kalag ni Frank. Kung pa man sa purgatorio, sa himaya, dadaanin mo. Kanayan ko ang kalaging Frank masusunod. Umahal na patruna kalawatan imong pulipon. Kami bulag na kanamo karon sa himaya imong danon. Kanayan ko ang kalaging Frank masusunod. Walay kabilinggan nga mibulag, walay unsa nga kasilag. Lawas niya og kalag kanimo daan nga ginasaan. Kanayan mo ang kalaging Frank masusunod. O matamis nga Hesus, maluloy-on ug manunubos. Kining pag-ampo namong kabos, ikaw na lamang ang magtubos. Kanayan ko ang kalaging Frank masusunod. Ginoo, gawson mo na ang kalag ni Frank, ang kaluoy anaaman kanimo. Ug ang kalag na tinubos. Kanayan ko ang kalaging Frank masusunod. Dungga mga patriarka kining among pagpangalyo po. Kay kamo man ang mananabang sa mga kalag namin. Kanayan ko ang kalaging Frank masusunod. Mga konfesores sa guguma ang kalag ni atong patay na. Ilabi ng santos na debosyon niya. Kining pag-ampo ayaw kawanga. Kanayan ko ang kalaging Frank masusunod. Kamong mga kasantusan o mga kasantasan nga tanan, dili ninyo talikdan ang makaluluoy nga pagkamutan. Kanayan ko ang kalaging Frank masusunod. Dili mo siya hikalimtan nga nagasangpit sa imong ngalan, kay ka man ang gisilbihan sa oras nga tanan. Kanayan ko ang kalaging Frank masusunod. O mga santos nga debosyon ang kalag ni Frank tiwason mo. Kanayan ko ang kalaging Frank masusunod.
Diyos o Ginoo ko bisan og dili takos kining among pag-ampo. Luwason mo ang kalag ni Frank na imong sinakit, ulipon na imong gitawag. Aron mo atubang sa imong himaya, uban sa mga pinili, kung magpuyo sa kalipay nga dayon sa langit. Amen. Dunga, Senyor, o kabatiya kining kabos namong pag-ampo. Dumangan ang kakaniya, among kapamamulong. Ginoo, hatagi si Frank sa kapahulayan nga dayon. Magpahulay unta siya sa pagkain. Ginoo kong Kristo, magbubuhan, manunubos ko. Ikaw lang may gamay sa paghatag, himaya, sa mga kalago, sa purgatorio. Kaya sa iyong pagigugma, mianhi ka sa kalibutan, ihatag ang kinabuhi, tungod sa pagkanubos ng kanamos. Aron pagpusla namo ang himaya, ay gahalan na Senyor, sa dakong pagpaubos. Kini nga mga pag-ampo, among ipakimaloy, igaday, sa iyong pagkamahalon ng mga bandan, tungod sa panabang, sa kalagitang, kuna na pamanugaling, sa kasakitan, sa purgatorio, kay kabubong ko ni gayon, ang paghalad kaniya, ihapon, hasta sa magigawas sa purgatorio. Ba't kung daw, walay nang kinahanglan, nga among igahalad, ay usap pagpuslan, sa ubang mga kalag, ang labing pinalangga, na hindi kumpa sa Diyos. Nga nagaantos yung mapait, nagkasakitan, tungod sa ilang mga sala. Dahil Senyor, imo na silang paglingon sa dili maisip, nga makalungoy, tungod sa mahal ng lubong, nga naula sa pagpanubos mo kanamo. Kung ikaw man isang Senyora, nga inahan sa Diyos sa nagpakimalukoy, kami kanino, tungod sa imong pagkainahan. Kung pagkamanlalaban, ikampok mo. Ang kalan ni Frank, nga imong ulipon, ang tanan, nga nasa purgatorio, kay dukong-bukan, kalipay, na imo silang mabawi, yatong mga kasakitan, kung kamamalusan, mga kalang kapalaran, na pinalangga sa Diyos, ayaw kami maging kalimite. Sa pag-apaw sa among kayuhan, sa kalang sa lawas, aron kami makaipon, uban sa mga bulaan. Kalangit ng pagday, himaya, uban yan itong pinabuhin, na walay katapusan, sa paghimaya sa langit. Usa ka mahanam, usa ka maghimaya ka Maria. Ipaghinungod ta sa paghingutas ni Jesus diya sa krus. Jesus ko, tungod sa pagtubos mo ka namong mga makasusala. Pasaylo ang kuhaan na ang mga kalag sa purgatorio. Labi ng kalag ni Frank. Dadas siya sa imong ginharian sa langit. Kay tungod kaniya, nagpakamatay ka o gisakit ka sa krus. Amen. Amahan na mo na ka sa langit pagdaigo ng imong ngalan. Mabot ka na mo ang imong ginharian, matuman na imong pagbuti ni sa yutag mayon sa langit. Makimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ng Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan na ikaw sa mga babae nga tanan, no bulahan mo sa pangbuhat sa tiyan mo nga siya. Ginoo, hatagin si Frank sa kapahulayan nga dayon. Magpahulay unta siya sa pagkay. Amen. Usa ka mahanam, usa ka maghimaya ka Maria. Ipainungod ta sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Diyos nung kaluoy, Senyor Santo Niño, Senyor San Jose, o di Senyor San Vicente. Amahan na mo na ka sa langit pagdaigo ng imong ngalan. Mabot ka na ang imong ginharian, matuman na imong pagbuti ni sa yutag mayon sa Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ng Diyos na kanimo.
Bulan na ikaw sa mga babae nga tanan bulan sa pambunga sa tiyan mga sis. Santa Maria, sa Diyos, kami magpasalamat sa kamatayan. Tulo ka makimaya ka Maria, ihalad ka sa kaputlik nga kasing-kasing ni Maria Santissima. Sa atong inahan sa kanunayang panabang, sa beren sa Immaculada Concepcion. Makimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang inyong Diyos na kanimo. Bulan na ikaw sa mga babae nga tanan ng bulan sa bunga sa tiyan mga sis. Santa Maria, sa Diyos, kami magpasalamat sa kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang inyong Diyos na kanimo. Bulan na ikaw sa mga babae nga tanan ng bulan sa pambunga sa tiyan mga sis. Santa Maria, sa Diyos, kami magpasalamat sa kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang inyong Diyos na kanimo. Bulan na ikaw sa mga babae nga tanan ng bulan sa pambunga sa tiyan mga sis. Santa Maria, sa Diyos, kami magpasalamat sa kamatayan. Ginoo hatagi si Frank sa kapahulayan nga dayon. Sunihan na tayo ng Ang pahulay undan siya sa pagod. Amen. Maria, inahan ko, inahan ka nga maluloy ron. Inahan ka man Jesus. Oh, inahan ka man mo. Oh, inahan ka man gayon. Doon mo ang imong anak. Duga na ang imong anak. O Maria nagipanampun nga walay sala. O Maria nagipanampun nga walay sala. O Maria nagipanampun nga walay sala. Ginoo sa imong mga kamot, itugyan namo ang kalag ni Frank. Ginoo sa imong mga kamot, itugyan namo ang kalag ni Frank. Ginoo sa imong mga kamot, itugyan namo ang kalag ni Frank. Pagdaigon ng mahal nga lawas sa dugo ni Jesucristo. Ingon man siyang inahan nga si Santa Maria. Ave Maria Purísima. Sa timan sa Santa Cruz among mga kaaway kami ginibis namo. Sa ngalan sa anak sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Kailan gabi? Kasabay nila. Ilang, how many days na yan? Hindi ka nilalala. Hindi mo kung gawin mo. Igasit sa airport, sa airplane. Parang nasa freeze ka kasi. Maraming kasi Frank. One of the best